Solaitam, ze bazar, ó bái, e bazaror, ó, bazaror abastá, bazar, bazar, buijjó niya? Bazaror abastá, bazar. Ei, ei, tiya. Tuáñr tailla bazarot ar dór de. Boi, bazaror hóbor fúinno né, ene fauna tormuz saiyó sangori. E bazarot kiyólla dór de? Ó, habbar hote kene de aila, boi, añí tore bazaror hal hána fúnai. Boi, boi. Fún, fún. Fún. Inki? Alu gula, alu gula. Alu gula, alu gula. Hotá buzí faijjó né? Ín age 40 tiya biccí de, ehón 50 tiya. Are buk gorí ar dibar cómoi nai, buijjó né? Za, ei ín rak, ín duro rak, aró sa, aró sa. Ín bor fata. Age bunda bandí bicító de bor fata bunda bandí 5 tiya. Ehón zora tora ín der de 2 tiya, 2 tiya. Ín zora der diya. Ekkán 2 tiya, buijjó né? Age bunda bandí 5 tiya, dun 5 tiya. Hamali hái. Ar no dis buk gorí, buijjó né? Ta, ín ki sinó né? Ín bossói. 20 tiya, 20 tiya bicító de, ehón bóle 25 tiya. Eraiyóre baholor baholor juda goríbi. Danar gua danar juda goríbi. Dui juda. Ar buk gorí ar no dis. Aró sa. Ibá telor botol. Ín age bicító de 120 tiya, 100 tiya, ehón bóle 180 tiya. Age tel di faní di olfo gári, bec gorí tel beci óba. Ói, keda, keda, tui ki báfo de hoóiddi? Faní diyóre mix gorí félaibi, ekká bec lage fán. Bazar se gorí faga ese, duniyai hoibo. Toi tarfore tel sai siti ar ín ki kañsa moris, kañsa moris. Age 80 tiya bicító. Buijjó né? Ehón 17 uore giyói. Fata, uta, mata, uta, ziín asé eçé gasór. Ín baçilé zendila, kañsa moris baçilé zendila. Ín bala, ek dhoilla. Gasór fata, uta bec gorí loi. Dali. Ek sátta hábor de zagar mazé ek macolla keliyar gorí baçi félaibi, buijjó né? Za, loi za. Eçé ar bazar dui cót sátta namot de no dóri dóri. Ar baf re, ato to tui fana tormuz saiyór dike. Há?